PDP, power to the people. PDP, power to the people. PDP, power to the people. My fellow country people, make we join hands take vote President Goodluck Ebele Jonathan for second tenure as president of Nigeria. Who be the man of the people? Goodluck Jonathan. Who be the man wey we want? Goodluck. Who be the man of the people? Goodluck Jonathan. Who be the man wey we want? Goodluck. Who be the man of the people? Goodluck Jonathan. Who be the man wey we want? Goodluck. Who be the man of the people? President Goodluck again, carry go. Oya, make we dey vote, carry go. President Goodluck again, carry go. For second tenure, carry go. For president, carry go. Oya, oya, make we dey vote, carry go. For president, carry go. President Goodluck again. Oya, make we vote am again. President Goodluck again. Na you go rule us again. Who be the man of the people? Ifeanyi Okowa. Who be the man wey we want? Okowa. Who be the man of the people? Ifeanyi Okowa. Who be the man wey we want? Okowa. Who be the man of the people? Ifeanyi Okowa. Who be the man wey we want? Okowa. Who be the man of the people? Ifeanyi Okowa. Who be the man wey we want? Okowa. Carry go, Okowa for governor, carry go. Aye, na you be our choice, carry go. Na you be our man, carry go. Okowa for governor, carry go. Delta State governor, carry go. For electricity, na Okowa o. For development, na Okowa o. For health matter, na Okowa o. Good road for we people o, na Okowa o. For good education, na Okowa o. Oya na Okowa o, na Okowa o. Oya na Okowa o, na Okowa o. Okowa o, na Okowa o. Who be the man of the people? Figoyota Amori. Who be the man wey we want? Amori. Who be the man of the people? Figoyota Amori. Who be the man wey we want? Amori. Who be the man of the people? Figoyota Amori. Who be the man wey we want? Amori. Who be the man of the people? Figoyota Amori. Who be the man wey we want? Amori. Amori. Carry go. For senator, carry go. Chief Figoyota Amori, carry go. Oya, for senator, carry go. Chief Figoyota Amori, carry go. Na you be our choice, carry go. Na you be our man, carry go. Oya, carry go, carry go. We dey support you, carry go. We dey support you, carry go. We dey vote for you, carry go. Carry go. Who be the woman of the people? Evelyn Oboro. Who be the woman of the people? Evelyn Oboro. Who be the woman of the people? Evelyn Oboro. Who be the woman of the people? Evelyn Oboro. Who be the woman of the people? Evelyn Oboro. Who be the woman of the people? Evelyn Oboro. You are tested and trusted. I say you are tested and trusted. Chief Barrister Honorable Mrs. Evelyn Oboro. AKA the Queen Mother. Chief Barrister Honorable Mrs. Evelyn Oboro. AKA I say you are tested and trusted. For House of Rep, you are tested and trusted. House of Rep, you are tested and trusted. Oya now, you are tested and trusted. House of Rep, you are tested and trusted. Oya now, you are tested and trusted. Who be the man of the people? Matthew Shekiri. Who be the man wey we want? Matthew Shekiri. Who be the man of the people? Matthew Shekiri. Who be the man wey we want? Matthew Shekiri. Who be the man of the people? Matthew Shekiri. Who be the man wey we want? Matthew Shekiri. Who be the man of the people? Matthew Shekiri. Who be the man wey we want? Matthew Shekiri. Na you be the man wey go lead us. Na you be the man wey go carry us. Na you be the man wey go lead we here to the promised land. Na you be the man wey go rule us. Oya, na you be the man wey go rule us. Na you be the man wey want better thing for our we people. Matthew Shekiri, oya carry go. Matthew Shekiri, oya carry go. Oya, oya, we dey support you. For House of Assembly, I say, we dey support you. For House of Assembly, Matthew Shekiri, ah, we dey support you. Engineer Matthew Shekiri, we love you.